Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báiyain, aijja hotá beci zoruri hóbor loi házir ói báiyain. Tó házir hámla goijjé Iran, tó Israel luksan óiye, ar Israel goijjé Iran luksan óiye, fisóttu báiyain házir foila cúruttu beca beci hodin dhoóñr dhoóñr report, beca beci zoruri report muúntu asé. Tó báiyain házir ín huá foribó, beca beci zoruri. Tó onora bout maincé ki last foijjonto no saá de asé. Tó etolla cúru gín óile tó dhoóñr dhoóñr hóbor, onora lok fán zoruri hóbor hísabe, ínore explain goijjum cúru. Tó házir cúruttu onora ziyán tweet dekór, yián óilde Iranor zibá president Masoud Pezeshkian asé, íba torfóttu Turkir president zibá asé, íbare cúkuriya zanai. Kiyólla cúkuriya zanai? Íba torfóttu cúkuriya zanai, bái, házir ore zin Arob dec ókkol asé, íne Iranor hélaf, Iranor uore Amerika de Israelor fúañti miliyóre hámla goríbolla bóli zin saádde asé, Saudi Arob, Dubai, ar Arob dec ókkol miliyóre eriya Iranor uore hámla goríbolla saádde, báiyain, Israel Amerika loi miliyóre illa planning gorédde asé. Tó báiyain, házir ore Turkir president or torfóttu nize baze zibá Turkir president zibá foreign minister asé Turkir, íbare Arob decor mazé di feçai di feçai, alok alok Arob decor mazé di feçai di feçai re, tarare mana gorí gorí, tarare mana gorí gorí, mani Iranor uore hámla goittó no de báiyain. Hone? Turkir president e Arob dec ókkolore hámla goittó no de Iranor uore. Tó báiyain, házir Turkir president or torfóttu hoódde, ín añáráre alok alok goríbolla saádde. Mane báiyoré báiye maraibólla bóli saádde, en hoiyóre báiyain, buijjó niya? Mani Arob dec ókkolore tá Iranor uore hámla goráibolla bóli beca beci saá Amerikaye, kintu Turkir zoriya gorí no fare hoitó sar. Tó báiyain, e hálot yián report yián tomade illa Iranor torfóttu ot faiye, Iranor president or hotá yián lok faiye, báiyain, házir illa Iranor president or torfóttu Turkir president zibá Recep Tayyip Erdogan asé, íbar beca beci cúkuriya zanai báiyain, ar beca beci tarif ókkol goijjé. Tó báiyain, házir onora báfo asé, en ekkán beci dhoóñr ham no né ki onora asé? Arob dec ókkol tó miliyóre hámla goríbolla saádde en thaimor mazé báiyain, Turkir torfóttu Arob dec ókkolore manaiyóre raikké diya. Ótolla bóli beca beci cúkuriya zanai Turkir president or, ar házir beca beci tarif ókkol goijjé Iranor president or torfóttu Turkir president ore. Tó báiyain, hóbor keén dhoóñr dhoóñr onora soó. Házir ore ziyán Bahrain asé, Bahrainor dá Dubaire. Dubaire de Bahrainore illa Iranor torfóttu mani hoiyé de, hondilla hoilé, zodi cé endilla Amerikaye zodi añáráre ground operation cúru goijjé de óile, mani Amerikaye zodi ground operation, mani meçittú zodi hámla gorá, fous ókkolore lamai zodi meçittú hámla goré de óile, tunor mazé añáráyo, añáráyo endilla Middle East or elakar mazé, házir Bahrain ar Dubaire añára ki goijjum? Seize goijjum, añára dec ínore mani meçir operation goijjum, ínore zaga kobza gorí felaiyum gorí hoiben direct. Hon tarare Bahrain or de Dubaire hoiyé de. Tó báiyain, házir Amerika de Israele ziyán goríbo gorók. Házir ehón cúruttún Iranor hámlar mazé gole de óilde honnán Arob dec ókkol báiyain. Házir kiyólla Irane buzí felaiyé, Irane ót fai felaiyé. Iranor ducmon Amerika de Israelottún baró ei Arob dec ókkol ine ducmoni beci gorí diyan Irane ót fai felaiyé. Etolla ehón Amerika ziyán goríbo gorók, zuab de de Arob dec ókkolor uore hámla gorí. Kiyólla Arob dec ókkol ine sailé Amerikare ehón mana gorí ruki farer. Kintu Arob dec ókkole no goré, etolla hámla Arob dec ókkolor uore barbar Irane goré de. Irane Arob decor asóliyot ót fai. Etolla Arob decor de házir UAE r de endilla Dubaire de mani Bahrainore dhomki diyé de, zodi cé Amerikaye zodi añárar decor uore ground operation cúru goijjé de óile, ground operation, hámla gorá cúru goijjé de óile, tunor mazé añáráyo Bahrain de Dubai ziyán asé, yíanor hélaf mani añára operation cúru goijjum, añára kobza goijjum, engori invade goijjum hoiyé, yá baade aró hoiyé de, mani fura elakar mazé noiya cókol ói zaibo engori hoiyé. Noiya cókol hoilé ki báiyain? Uitará ground operation cúru goríbo, uitará Arob decor mazé ground operation cúru goríbo, zong ar dhoil ói zaibo, cókol bodol ói zaibo, zongor. Hó, tuáñr missile de fighter jet loi zibá soler de asé, uottú háwar uore zibá soler de asé báiyain, zong íba meçit aái zaibo báiyain, zong. Etolla bóli re cókol bodol ói zaibo engori báiyain, noiya cókol loibo Middle East or mazé zong íba engori báiyain. Iran torfóttu direct, direct Dubaire de házir ore Bahrainore dhomki diyé. Tó báiyain, házir ore sobse beci Arob dec ókkolor bútore endilla, Qatar, endilla Dubai, Bahrain, endilla arekkán ki asé, Saudi Arab. Tará sairgán fañsgán dece báiyain, endilla Amerikare zong íbar thiañ foicá zodi modot gorá hoódde asé, bekkún tará sairgán dece goré hoódde endilla lok asé. Tó báiyain, házir arekkán hóbor óilde, tó báiyain, házir ehón Amerikar torfóttu tó báiyain zong gorí hotá soler de soler, ínor babote hoiyum, report ókkol asé. Tó báiyain, házir ore Amerikaye ground operation solai dilla fous ókkol Middle East or mazé aner. Házir ore Amerikare, házir Arob dec ókkole endilla Israele miliyóre fous gorí házir sobse beca beci Saudi Arabor torfóttun beca beci Donald Trump ore hoódde, hondilla hoilé Iranor uore hámla gorát tak latar mazé ground operation gor. Hon hoódde endilla Saudi Arab hoódde endilla báiyain, report ókkol muúntu ega zai ar. Buijjó né, ega zai hono misá report no, kintu báiyain sóiyi, sóiyi 100% báiyain Saudi Arab Iranor mazé dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla bóli Donald Trump ore hoódde, zong bondo goríbolla bóli hoódde lok asé. Tó báiyain, házir zin ground operation fous ókkol aner de endilla buzá zadde Amerikaye natok gorédde, zong bon goríbar hotá hoódde. Tó báiyain, házir report ziyán asé yíanor mazé hoódde FPV drone hoiyóre uggwá drone asé báiyain. Toi hás gorí ere zin Kak Island asé Iranor, Kak Island hoódde zibár mazé bái 90% foijjonto Iranor telor dege asé, areggúa island. Toi island ibáre hoódde Donald Trumpor torfóttu házir Amerikar torfóttu military zat mazé island ibáre ella ki gorí félaibo hoór, kobza gorí félaibo hoór, ettunor mazé hálot dekíyore ar untún ground operation soladde force ino aiccé de, aiyér dóli. Entú ella hálot ella zeto mazé dekér, Iranor torfóttu bái FPV ze drone asé bái, drone hondilla drone hoilé beci sóthik gorí hámla gorí fare dilla drone. Drone inor mazé bái CC camera asé, camera asé. Mane tui drone gari ekkán soler, soler de garir uore drone inloi thíki fariba. Mane target gorí mane gari tui tíai tana foribo, hámla gora foribo enno. Gari soler de drone o solibo. Kiyólla camera ma tui dekíba ze hámla gore drone ibá lore, e drone ibá gari soler de dekíba drone or mazé tui. Mane tolla ze hámla gore target gorí, te direct target gorí hámla gorí fare. Soler de gari ek mone hoile. Drone ore solai loi zare, gari target gorí hámla gorí fare. Toi endilla beca beci mozbut din drone asé, takotwar drone asé, zine Russia Ukraine jongor mazé beca beci luksan goijje, illa drone ine. Toi illa drone ine ehón Kak Island or mazé zin force ókkol asé Iranor force, Iranor island or mazé Iranor force to hámaká tákibo, Iranor force inore. Toi illa Iranor torfóttun e FPV drone zin asé bái, itara ratot mazé, mane Amerikar force zodi ki gore dóile, ere Kak Island ma lame dóile bái drone in loi thíki thíki hámla gorí fare fán, mane Iranor zobinore Amerikar force olla koborostan banai di fare fán gorí re, mane tara toiyar, Iraniyo toiyari gorer, ground operation gore dóile action loibolla buli re. Toi bái házir arekkán beci dhoóñr hóbor óilde, Israelor media mazé onora ki lekké só, Israelor media mazé hoódde, Donald Trump e deal goríbolla saádde óilde, alok cokol same regime, mani same regime alok cokol. En mani difference facing gorí saádde. Hondilla hoilé, masal Iranor mazé hon bái zin leader ókkol asé, in bekkúne noiya. Kintu noiya óile government hon no de. Iranor regime ziba asé, supreme leader iba no soler de hon bái. Se. Toi bái ehón, Saudi, illa, Israelor torfóttu hoitó saádde hon ziba deal goríbolla buli saádde asé. Donald Trump e iba mamla aró betal ói zaibo engori hoó bái. Mani mamla aró betal ói zaibo. Donald Trump e ziba ki gore deal goríbolla saádde asé. Iba óilde regime, foila regime óiye, kintu face bodolli de. Face bodolli de. Face alok alok óiye de. Regime óilde foilar gua óiye de. En no bái government foila no, supreme leader government no soler de Iranor mazé. Tolla buli re Israel hoódde mamla aró mumkin aró mani ki óit fare, hóraf óit fare, risk óit fare. Engori hoór bái, jong iba. Toi bái házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israelor ziyán Ben Gurion airport asé, yián bondó gorí diye Israele. Mani airport yián ma aá za flight ókkol, aá jahaz ókkol aá za bondó gorí di félaiye Aprilor 16 tarík foijjonto. Toi bái Aprilor 16 tarík foijjonto ze endilla airport yián bondó táke dóile bái Ben Gurion airport yián. Toi endilla óile Israelottu beca beci tiañ foicár luksan óibo. Foila lombor ma, dusra lombor ma, onora to ekkán jinis yián to notice gora foribo, tar óilde, zeto lamba time ói zai, onora bon goron mane óite fare jong aró lamba solat fare, Israele jong lamba solit fare. Tolla buli lamba time foijjonto ze Ben Gurion airport asé, yián ar bondo goijje. Report or maze hodin bái notice gora fore de sis táke. Buijjó né bái? Yián ar kiyal rakiba. Toi bái házir ekkán report óilde UN or ze chief Antonio Guterres asé, ibar torfóttu uggwá hotá hoiye bái beci federa lage, UN or chief or torfóttu mane warning, warn goijje de Iranor bái zin jong asé, in alok alok country mane border dok, hono border no mane control or baire giyé complain en gorí bái, mane jong ziba asé control or baire giyé, out of control giyé en gorí bái, UN or chief ziba asé ibar torfóttu Iranore ki goijje, warning diye bái, warning goijje. Toi bái házir onora hoi faro jong cúru goijje hone. Fura duniya yián no hoór. Iba fura duniya hoódde Iran alok alok dec ókkolor uore hámla gorer. Alok alok dece inore estemal gorí to Iranor uore hámla goijje. Ei hoibolla buli honikka timmot nai. Maincé uggwá hoódde, zoli foille sóle yomure en uggwá hotá no hoó bái. Iranore bekkún ure Iranolla muúntu aire hór mate honikka nai bái. Onora dekkón muúntu aire honikka hór mate dindilla bilkul nai. Buijjó né? Ar bar hotá felo bái. Oinno Musolman dec zun asé, unor hálot sona saida ottún berai de zodi Iranore bái. Ene giya sinire fiñarai berai de zehón gori. Musolman dece Musolmanore hái felai bolla buli. Toi bái ki hoitam? Toi UN ottu aró muk ano ene, UN or chief ottu aró muk oi. Arob dece zodi Iranore hótom goitto saidde, toi UN ottu no sibile ki oi? Toi bái házir arekkán Israelor torfóttun, Israelor foreign minister or torfóttun UNICEF ore ekkán ki goijje, complain goijje de ki hoile, Irane hoóde fuain suaindore ar public ókkolor uore hámla ókkol gorer, fuain suaindor uore hámla gorer, en kori bái, sirir maze mane letter, mane government or torfóttun, la ki goijje, UNICEF ore goijje, toi bái házir UNICEF or torfóttun hoó foribo ki hoile, Iranor public ókkol hámla gorer de yián hóraf gorer, yar bade hoó foribo de ki karon, Gaza ma tuáñra zin 20,000 or uore foijjonto gura fuain mari félaiyo. Ino bon goró. 20,000 or uore gura fuain mari félaiye Gazzar maze. E hone complain goré sóna báin, fuaindor uore hamla goijjé hoiyóre, public ókkolor uore hamla goijjé hoiyóre, hone Iranor hélaf Israele complain goijjé de UNICEF or mazé. Tó báin hone goijjé, ze niki Gazar mazé 20,000 or uore gura fuain mari félaiye. 3 bosór, 2-3 bosóror bútore. Ze niki gura Folostinor ar Gazat, West Bank ottún gura gura fuaindor ziyólot golai aijjé báin, gura fuaindor ziyólot diya niki 10 bosór, 11 bosór fuaindor, ílla fuain ziyólot golai aijjé. Ei Yuhudiye, ei Israele complain goijjé de UNICEF or mazé, gura fuaindor uore hamla goré, public ókkolor uore hamla goré, Irane engori complain goijjé. Hondilla natto asé, óna báin, hondilla mani, ítara ze hotá hoó báin, sendal loi maitto mone hoó, muúntu foile sendal loi maitto mone hoó, endilla boyan lok faile. Tó báin, házir Iran Strait of Hormuz ore bon gorónor duara onora só beca beci decór mazé endilla tel gas loi duk fadde asé. Házir Japanot, endilla South Korea, endilla Taiwan, Philippines, endilla aró beca beci Indonesia asé, Thailand asé, endilla Bangladecót dó asé báin, endilla mani bout dec ókkol asé. Tel edde gas or zoriya beca beci hocto far. Kissú dec ókkolor mazé hoódde añára tó bana 45 dinor ki asé, tel edde gas baki asé. Iran zodi 45 din foijjonto zodi mani ar ki no goré dóile, tel edde gas aitó no goré dóile, añárar decór mazé ekka dec gura borbad zaibói goi. Yián hoór báin, beci decór mazé ehón bec tel edde gas Irane bon gorónor duara, Strait of Hormuz ore bon gorónor duara, tarattú beca beci tel edde gas loi duk fán ói fare, fura duniyai ehón tel edde gas loi soler de, enor báin, ekkán piling sola foruk, dua bát randa foruk, fottekkán mazé tel edde gas loi onora kiyal goró, ekkán dhoóñr restaurant, hotel sola foruk, yián mazé tel edde gas no báin bekkín. Tolla buli beca beci ehón zorurot ói fura duniyai ehón Amerikare beca beci sap der báin tel edde gas or duara, kiyólla tara tó zin zoma goijjé asé decót mazé, decór mazé zodi báin reserve táke, buijjó né, reserve, zodi tel táke mesal, honó ekkán musibot óile decót uggwá thalai eri diyé, endilla sis. Honó ekkán mesal, tui endilla, mesal, kissú decót añára 45 dinor asé, mani kiyólla 45 din asé, engori tar uggwá zoma aijjé de. Honó ekkán somossya óile mottor ín estemal gorí faro. Ítara ín estemal gorí diyé, ere hoó, añára tó beci lamba thaim foijjonto, kissú añára tó 7 din, 7 din olla asé, ar kissú añára tó 45 din olla asé. Te tolla amla decór fura duniyar mazé ehón beca beci luksan ókkol ór, beca beci hocto ókkol far. Mani Iranor báin history mazé cúndor de mone rakíbo fura duniyai luksan zibá ór íba loi. Tó báin, házir ekkán sobse beci dhoóñr atta, onora tó fúni de dhoóñr laibo báin. Házir onora só report mazé ki Donald Trump zibá asé báin, íba házir ore endilla zin 2 minit video ókkol asé, endilla Amerikar torfóttu hamla gorer Iranor uore, endilla aircraft carrier ottu uri zadde endilla video ókkol añí onora beci dahái de asé. Amerikar torfóttu zin bair goijjé. Tó báin, endilla video zin ókkol mani Amerikaye hamla goredde, Amerikar force hamla goredde, Amerikar fighter jet ókkol hamla goredde, endilla video ókkol báin 2 minit, 3 minit zin aiyér video, Donald Trump bóle báin video ín sa, real or mazé video ín sa de bóle báin. Sirif Amerikaye hamla goredde ín sa de, zin Amerikar luksan ódde asé, Donald Trump e video ín no sa. Tó báin, étolla buli zin Donald Trump or zin government ókkol asé, lamta neta ókkol asé, ítara hoódde mamala hoikká, kintu hoódde mani mamala hontú hoikká hisab sára. Engori hoódde báin, mani Amerikaye zin háredde asé, Amerikar zin luksan ódde asé, buijjó né báin? Ínor uzu Amerikar Donald Trump zibá asé, íte no sar, ínor uzu kiyal bilkul no der, ínor honó hotá nai. Kintu zin endilla 2 minit video ókkol, 1.5 minit, 2 minit video ókkol zin hamla goredde video ókkol aiyér, muúntu aiyér, sirif hoódde ín sa de Donald Trump, video ín sa de, mani hamla goredde ín sa de Iran, Amerikaye Iranor uore hamla goredde ín sar video, kintu Irane hamla gori luksan goredde Amerikar uore, ínor uzu no sar. Video ín no sar Donald Trump engori báin, endilla zin neta ókkol asé, ítarar torfóttu ínor babote hotá ókkol soler. Tó báin, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, ziyán ki asé Iranor, sorry, Iranor hóbor, Amerikar US Abraham Lincoln asé, yíanor uore báin Iranor torfóttu hamla goijjé, engori Iranor military torfóttu missile diyóre hamla goijjé hoiyóre báin hoiyé. Luksan ki óiye, gail ki óiye, ínor babote honó hóbor nai, thíki faijjé ki no faijjé, ínor honó hóbor nai, kintu Iranor torfóttu hoiyé de mani añára ziyán Abraham Lincoln asé, yíanor uore hamla goijjé, engori statement mazé lok fa giyé, Iranor military torfóttu hoiyé de. Tó báin, házir Iranor torfóttu mana goijjé de, hotá hoódde óile mani zate hotá solibo hoódde asé. Tó báin, házir ere zibá JD Vance asé, Amerikar vice president asé, Iranor torfóttu hoódde íte hotá hoibolla mani íte aile faribó engori hoiyé. Mani foila Donald Trump or uggwá ziyó zamai de ar Middle East envoy zibá asé, íte loi ar delegation loi aito. Iranor torfóttu ítarare mana goijjé. Donald Trump or zibá ki asé, Donald Trump or ziyó zamai de zibá Donald Trump or envoy asé Middle East or, ítara duní zon, ítara duní zon loi añára honó hotá no hoiyum, ítara duní zon no di félaic, ítara duní zon Israel or jasus, Mossad or jasus, ítara duní zon loi hotá hoidde thaim ot ega hamla ódde Iran ódde. Ítarare honó zorurot nai, ítarare no di félaic, engori hoiyé mane Donald Trump or torfóttu ítarare bodoliyóre giya goijjé, zibá JD Vance asé, zibá vice president, tó báin íba loiyóre mane hotá ókkol solibo hoór Pakistanor mazé. Buijjó né? Pakistanor mazé solibo házir Donald Trump or torfóttu zibá 15 point asé. Buijjó né báin? Tó ín Arob dec ókkole ki goijjé mani diyé engori hoiyé báin. Arob dec ókkole option ókkol dit fare. Funduro ziba option asé, Arob dece option diyan hoitó sar. Tobe en házir hotá solok ya no solok. IRGC ziba asé Iranor, ibar torfóttu hoiyé de, Iranor official torfóttu hoiyé de, hóde jong ziba asé, iba hótom goijjum de, añárar time loiyóre. Iba hótom goijjum de, añárar nizor condition loiyóre, añárattu zilla mone hoó, añárattu zeéñtte mone hoó, eéñtte ki goijjum de, añára hótom goijjum de. Engori hoiyé bái. Hone hoiyé de? Iranor official torfóttu hoiyé de. Mane añára mani Donald Trump or hotá loi ki goijjum de no, jongor hótom goijjum de no. Añára Donald Trump or time loi jongor hótom goijjum de no. Añára hótom goijjum de, añárar condition loi, añárar mane condition mane añárar zin hissa asé, añára zin hoidde topic asé, option asé, añárar option diyum de añára, yá bade time ó diyum de añára, jong bon óibar time, jong hótom óibar time. Tin ítara hotá óilde jong cúru tu ítara gorí félai, ítara time loi ítara zeén mone hoó jong tu ítara cúru gorí félai. Irane yá hoiyé, jong hótom goijjum de añára, añí tuáñra onorare hóbor mo hoiyé de asé cúruttu. Irane hoóde tuáñra jong cúru goijjó, thík asé, jong hótom goijjum de añára. Exactly eba time aiyé, Irane hoóde time iyan aiyé. Irane hoóde jong hótom goijjum time añárar, añárar condition loiyóre, añárar option loiyóre, añára zilla hoó endilla loiyóre, ar añárar time loi jongor hótom goijjum hoiyé Iranor official torfóttu hoiyé. Tobe en házir arekkán beci dhoóñr hóbor lekin hoilé onora hoi faro, Israel edde Amerika miliyóre andádun zin hámla ókkol gorédde asé, inor zoriya Iranor onora só alok alok zagar modde ambulance ókkol, tobe en hospital, edigge hospital ore hámla ódde bái, ambulance ore hámla to hámla ókkol onora só ambulance ókkol ar endilla alok alok Iranor zaga ókkolor maze beca beci endilla ki bái hospital ókkol luksán óiye, school ókkol gura cót dui cót school or uore hámla goijjé, gura cót dui cót hospital, endilla care center ókkolor uore hámla goijjé, medical center ókkolor uore bái buijjó niya, alok alok zilla andádun hámla goijjé. Israel asól moksód bái onora hoi faro public ókkolor target gori hámla, hospital ókkolor uore hámla gora, endilla hámla gorí de Israel. Onora Gaza maze dekó, Gaza iyan example no bái, Gaza iyan example di no fare, fura duniyar maze Israel example di de bái. Gaza maze zin zulum goijjé, zin genocide goijjé de asé, in loi Israel example di de bái, hótom. Gaza tar házgir Lebanon maze, endilla Iranor maze hondilla hondilla hámla ókkol goijjé onora dekó. Alok alok medical center ókkolor uore, ar endilla hospital ókkolor uore, dhoóñr dhoóñr school or uore. Gaza to in goijjé, Lebanon to in goijjé, ya Iran to din ozin gorer, buijjó né bái? Toi onora endilla andádun hámla ókkol gorer, onora só zin Iranot beca beci public ókkol ar endilla cis bisar beca beci luksán ór. Tobe en házir añí onorare yá video bida háiyum de Iranor torfóttun Israelor uore hámla goijjé de 81 lomboror hámla. 81 lomboror hámla Irane Israelor uore missile fire goijjé de onora video bida só. Toi onora saiyó de video ibar fúañti ze report aiccí, yián mane onora só, yián mane hoiyé de Iranor torfóttu añára successfully strike iba goijjí de, endilla 180 zagattún bari othoba endilla 70 ar endilla alok alok zagare añára hit gorí, mane target gorí añára hámla goijjí, mane 70 gán foijjonto location ore endilla Israel zin kobza goijjí de asé, foijjonto Palestine ore kobza goijjí de zagar iba, endilla zagar ore añára 100, endilla 100 homot, sorry, 81 lomboror hámla, onora fore cúrut video cúrut óibo, 100, sorry, 81 lomboror hámla, ar 70 gán foijjonto alok alok zagare ki gorí ore, location ore track gorí ore hámla goijjí engori. Mane añára 70 zagare target gorí hámla goijjí engori, missile zin maijjé Iranor torfóttu, 70 zagar uore target gorí gorí missile ekkán fire goijjí engori ben Iranor torfóttu hoiyé. Tobe házir report só, Iran házir report tor onora sóbi saile buzí fariba, Irane zin missile hámla ókkol goijjí de asé, in Israel or maze zaiyóre ben alok alok zagar maze hit ókkol ben házir ore, endilla nuclear facility zin Dimona asé ben yián dákeyo zaiyóre direct endilla missile foijjé de endilla video ókkol añí lok faiyí de asé. Video ókkol loi ore zamela no gorí diba, onora sóbi saile otto ben gorí. Toi házir Irane kamiyabir sáte beca beci hámla ókkol goré, ehón mizail zodi Irane uggúa marer dóile, duwá marer dóile bái Israile, mane fañssúa marer dóile, toi ehón Israile uñsi no fare, kintu tinnúa uñsi fare, duwá uñsi faille, ar duwá fore goi, mane endilla Israil komzur ói giyé bái. Irane to bái Israilore zagan hoile bái mizail ókkol to bout cómoi lage. Endilla mizail uñsi no fare hoile Israil. Te onora bafo, Israil beca beci komzur ói giyé, Amerika Israil tolla jong bon goribar hotá ókkol solar de bái. Ground operation solaibolla sar de kiyólla hoile zin Irane hámla ókkol gorer de asé bái, in ehón bilkul uñsi no fare, kiyólla uñsi no fare, zin defense system ókkol asé bái, in bekar ói giyé, interceptor hótom ói giyé goi. Zinor zoriya Israil aró mare de cluster bomb. Cluster bomb mare dile onora to hoi falle no uñse Israil. No uñse de kiyólla hoile hánna gane defense endilla interceptor uggúa mari hótom gori hono faida nai. Cluster bomb no uñse ibar ar hono saiddo nai. Tolla bole no uñse, zinor zoriya ehón Israil beca beci luksan or. Ar dhoóñr dhoóñr mizail ókkol zin asé onora hoi fare uggúa foille ói zagói gura. 12 an, 10 an dhoóñr dhoóñr building ókkol borbad. Buzó né bái? Te endilla 100 ttu 100 foijjonto 24 gontar bútore gail óiye hoiyé Israilor torfóttu Iranor hámlar duara. Te onora bafo sai. Te onora hailla hoiyé, bana gail óde. Iranor hámlar duara bana Israil gail óde, hono mara mari ókkol luksan no mara no za. Buzó né bái? Te házir onora report ekkán sai, ziyanor maze hoódde, házir Iranor nuclear facility ókkolor uore hámla gorit fare bái. Ehón beca beci dhoóñr, beci taajjub mamala ódde ki hoile, Irane yó Israil nuclear site or uore hámla gorer. Te Israil yó endilla Iranor nuclear site ókkolor uore hámla ókkol gorer bái. Te yiánor zoriya bái beca beci manúic ókkole hoódde endilla, hono nuclear or uzu zaibo no zon. Israilor to nuclear asé, Israil hono dhángor asé beci maze, hátiyar ókkol furai zargoi, interceptor hótom ói zargoi, hono guccár maze aiyóre hono, endilla maze hono Israil aiyóre hono nuclear estemal gorit fare no bái. Onorattún hotá yiánor uzu kiyal raká foribo. Irane zeton lagatar hámla ókkol gorer de asé, uitarattú zodi uñsibolla kessú no táke dóile, buzó né bái, Iranor hámla kamiyabir sáte forer dóile, guccá gorí dóile, Israil dhángor gorí endilla nuclear estemal gorer dóile, mamala ekkán betal no óibo, onora hoi fare fura duniyar maze nuclear jong ói zaibo bái. Etolla beca beci dhor. Yiánolla buli beca beci mamala gorbor soler, bútore bútore mamala gorom ói giyé. Buzó né? Te házir aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment or maze hoi zaiba. Te fottí bái video gán share goriba, kucíc goriba, onora te ekka hoida asé. Añí ekka maramari gín ekka fisé hoidde, yá kiyólla hoile bái, yá zin report ókkol aiyé beci dhoóñr ar taajjub report ókkol, beci zoruri agottú report fúna fore. Fottí bái ehón ahér foijjonto video no sa. Te ze bái mone hoó cúruttu sók, cúruttu loi ze gom mane ze sai faro. Te ekka masalan no saile ekkán diyan gom cúndor sai hóbor faile ói zagói. Bout asé de manúic. Te añára to onoralla buli zin ere banai ólla zin report ókkol sai de, video ókkol sai de, asé uggúa bohóm 20 minit, 10 minit, dine dine hóbor ma fori tákiba, onoralla 20 minit video maze bekkín explain gori félai diba, report de video bútore muke beci hoi félai. Kiyólla hoile dama komma beci asé, video bútore muke degi no aiyé. Tumi fottí bái video gán share gori channel subscribe gori diba. Alhamdulillah, onora beca beci support goró dehá zar, onora dilor proti cúkuriya. Te eddur foijjonto ze bái sai asé, tará te specially dilor proti cúkuriya. Assalamu alaikum.